ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال: melazimkan ketaatan, meninggalkan yang haram. Makna ketaatan adalah melaksanakan kewajiban Allah Subhanahu wa ta'ala, menjauhi larangan-larangannya dan bersandar pada hukum-hukumnya. Tentang firman Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wala tansa nasibaka minad dunya, dan janganlah engkau melupakan bahagianmu, yakni keperluan dan bekalanmu dari dunia. Surah Al-Qasas ayat 77. Mujahid berkata, yaitu hamba mengamalkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketahuilah bahawa pangkal ketaatan adalah pengetahuan, al-ilm, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketakutan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, harapan kepadanya, dan pengawasan batin terhadapnya. Apabila hamba tidak memiliki sifat-sifat ini, ia tidak akan memperoleh hakikat keimanan. Sebab tidaklah sah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali setelah mengenalnya dan mengimani kewujudannya sebagai pencipta yang mengetahui dan maha kuasa, yang tidak tercapai oleh pengetahuan dan tidak dapat dibayangkan oleh fikiran. Tidak ada sesuatu pun yang menyerupainya. Dia maha mendengar dan maha melihat. Seorang Arab Badui bertanya kepada Muhammad ibnu Ali ibnu Husain, apakah anda melihat Allah Subhanahu wa ta'ala ketika beribadah kepadanya? Ia menjawab, aku tidak pernah menyembah Tuhan yang tidak aku lihat. Orang Badui itu bertanya lagi, bagaimana anda melihatnya? Muhammad ibnu Ali menjawab, Muhammad ibnu Ali radhiyallahu ta'ala anhu menjawab, dia tidak dilihat oleh pandangan mata, melainkan oleh kalbu dengan hakikat keimanan. Dia tidak digapai oleh panca indera dan tidak menyerupai manusia. Dia dikenali dengan ayat-ayat dan disifatkan dengan tanda-tanda. Itulah Allah Subhanahu wa ta'ala yang tiada Tuhan selain dia, Tuhan bumi dan langit. Orang itu pun berkata, Allah maha tahu ketika dia menjadikan risalah-risalahnya. Seorang arif ditanya tentang ilmu batin. Ia menjawab, ia adalah salah satu rahsia Allah Subhanahu wa ta'ala yang disimpan di dalam hati para kekasihnya, yang tidak diserahkan kepada malaikat dan juga manusia. Diriwayatkan bahawa Ka'ab al-Ahbar berkata, jika anak Adam mencapai keyakinan sebesar biji dalam keagungan Allah Azza wa Jalla, nescaya mereka boleh berjalan di atas air dan angin. Maha suci zat yang menjadikan pengakuan kelemahan mencapai ma'rifatnya sebagai keimanan. Sebagaimana dia menjadikan bagi orang yang diberi nikmat sukar untuk berterima kasih kepadanya. Ketika telah teguh pengetahuan tentang ketuhanan, akan nampaklah pengakuan dengan ibadat. Apabila telah teguh keimanan dalam hati, wajiblah ketaatan kepada Tuhan. Keimanan itu ada dua jenis. Yang nampak, yakni zahir, dan yang tersembunyi, yakni batin. Yang nampak adalah pengucapan dengan lisan,
dan yang tersembunyi adalah keyakinan di dalam hati. Orang-orang yang beriman itu berbeza-beza dalam tahap kedudukannya dan berlainan dalam darjat ketaatannya. Keimanan mengumpulkan anugerah bagi mereka menurut kadar bahagian masing-masing dan membolehkannya mencapai martabat tinggi dalam keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala, bertawakal kepadanya dan redha akan ketentuannya. Sementara keikhlasan adalah keadaan ketika seorang hamba beramal tanpa mengharapkan balasan daripada Sang Pencipta. Yakni Allah Subhanahu wa taala menciptakan kamu dan apa yang kamu kerjakan. Jika ketaatan itu merupakan harapan akan pahala dan takut akan siksa, berarti hamba itu tidak memiliki keikhlasan yang sempurna. Ia hanya bekerja untuk dirinya sendiri. Rasulullah SAW bersabda, janganlah ada di antara kamu orang yang seperti anjing yang buruk. Jika takut, ia bekerja. Jangan pula menjadi seperti pekerja yang buruk. Jika tidak diberi upah, ia tidak bekerja. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minan nasi man ya'budu Allah 'ala harfin fa in asabahu khairu tma'anna bih wa in asabathu fitnatun qalaba 'ala wajhihi. Dan di antara manusia yang menyembah Allah dengan sikap dan pendirian yang tidak tetap, yaitu kalau ia boleh beroleh kebaikan, senanglah hatinya dengan keadaan itu. Dan kalau pula ia ditimpa fitnah kesusahan, berbaliklah ia semula, yakni kepada kekufurannya. Surah Al-Hajj ayat 11. Kemudian kata musannif, diwajibkan. Okey, kemarin kita dulu kita sebut sudah ya, kita walaupun dalam teks ini kita berpandangan satu tajuk baru, topik baru, melazim ketaatan, meninggalkan yang haram, tetapi dari segi strukturnya ia masih berada di bawah topik cabang ataupun topik kecilnya adalah ilmu, ya, daripada sifat induknya adalah syukur. Okey, ya, jelas ya. Nah, kasih ada di sini, bukan ada di sini, ya, paham Izi? Nah, ada di sini, nampak di sini. Ya, jika tidak nampak, aku lukis lagi sampai kamu orang nampak. Kerja melukis saja aku. Nah, sifat induknya adalah syukur. Bahwa syukur itu ada zikir, ada apa? Tafakkur, ya, ada ilmu. Nah, ini yang kita sedang berbincang sekarang nih. Ya, yang kita sedang berbincang panjang ini adalah tentang ilmu. Ya, cumanya musannif mendatangkan dalam kepelbagaian tajuk. Nah, mungkin saja bukan musannif, penyusun kitab, ya, pengalih bahasa, penterjemah mungkin, pengalih bahasa mungkin. Nah, mereka yang menyusun dalam topik-topik sebegini. Kerana pada dasarnya kitab Arab tidak menyusun dengan topik begini, ya. Nah, itu. Okey. Jadi topik yang diletakkan adalah melazimkan ketaatan, meninggalkan yang haram. Nah, musannif mau menjelaskan apa? Dari sudut ilmu, ini adalah falsafah, ya. Ini adalah falsafahnya kehambaan. Ya, dari sudut ilmu. Ya, kehambaan itu apa? Melazimkan ketaatan, meninggalkan yang haram, berarti meninggalkan yang dilarang. Ya, melazimkan yang disuruh dan meninggalkan yang dilarang. Nah, itulah makna melazimkan ketaatan dan meninggalkan yang haram. Itulah maknanya. Melazimkan yang disuruh dan meninggalkan yang dilarang. Melazimkan melakukan yang disuruh, melaksanakan yang disuruh, dan melazimkan meninggalkan yang dilarang. Nah, begitu lebih munasabah dengan falsafah ilmu itu sendiri, ya.
Kau baca apa kau dobit? Fas. Kau tulis apa? Hah? Nah, kau baru baik demam kan, cakap tidak keluar suara kan? Okey. Nah, mizi kau. Nah, lebih babit di tepi pencerahannya. Pencerahannya adalah melazimkan melakukan yang disuruh dan melazimkan meninggalkan yang dilarang. Jadi kita pakai perkataan melazimkan kerana lazim itu bahasa Arab ya. Bahasa Arab lazim, melazimi, kemudian kita sebut begitu dengan makna membiasakan diri kita. Begitu. Lazim itu dengan makna membiasakan diri kita dengan melakukan ketaatan dan membiasakan diri kita ya dengan meninggalkan perkara yang dilarang. Ya. Melazimkan ay membiasakan diri kita melakukan perkara-perkara yang disuruh dan membiasakan diri kita dengan meninggalkan perkara-perkara yang dilarang. Itu kan? Nah, itulah makna lazim. Okey, daripada topik itu topik yang sama ada kita sama ada yang tertulis di sini maupun yang kita dhabit. Nah, pada dasarnya topik itu juga menjurus kepada ilmu. Nah, itu seperti yang kita sebutkan tadi. Mana mungkin kita boleh melazimkan ketaatan, melazimkan melakukan yang disuruh, melazimkan meninggalkan yang dilarang. Mana mungkin jika kita tidak mempunyai ilmu. Nah, itu dasar yang paling jelas sudah. Ya. Bahkan secara kesimpulannya, taat, melakukan ketaatan, meninggalkan larangan, semuanya mesti berdasarkan kepada ilmu. Kerana apa? Karena ia adalah agama. Ia terkait langsung dengan agama. Nah, begitu kan? Nah, jelas sudah itu. Okey. Jadi kata musannif rahimahullah ta'ala, makna ketaatan, terus dia bahas. Makna ketaatan adalah melaksanakan kewajipan-kewajipan Allah subhanahu wa ta'ala. Makna ketaatan adalah melaksanakan kewajiban-kewajiban yang telah ditetapkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Menjauhi larangan-larangannya. Nah, itu termasuk ketaatan itu. Menjauhi larangannya ayat Allah SWT ya. Dan bersandar pada hukum-hukumnya. Dan bersandar. Perkataan bersandar di situ dengan makna tertakluk, terkait, terikat. Ya. Bersandar, nah kadang-kadang disebut bersandarkan. Kadang-kadang disebut berdasarkan, kan? Nah, bersandar, berdasarkan, apalagi yang kita sebutkan banyak tadi pada hukum-hukumnya. Hukum-hukumnya, hukum itu diterjemahkan dengan apa hukum? Hukum diterjemahkan dengan apa, Mimi? Peraturan. Ada lain ke istilahnya? Lain lagi? Hukum syarak. Nah, kau mau sebut apa? Nah, jadi kasih jelas ya. Nah, hukum syarak artinya ketetapan Allah SWT. Jadi, hukum-hukumnya ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apabila kita menyebut ketetapan Allah, nah dengan sendiri datang di dalam kepala kita. Dalam bab akidah, jangan. Ketetapan Allah itu namanya qada, namanya qadar, namanya takdir. Kan? Nah, jelas sudah. Nah, di sini kita sebut ketetapan Allah. Nah, datang di dalam kepala kita. Apa itu ketetapan Allah SWT? Dan pencerahannya syariat, iman, Islam, ihsan, pencerahannya. Tapi dari segi dasarnya, nah ketetapan Allah SWT itu namanya qada, qadar,
takdir. Jelas sudah. Nah, jadi apa? Jadi yang dinamakan taat itu adalah melaksanakan kewajipan-kewajipan yang telah ditetapkan oleh Allah SWT, serta menjauhi larangan-larangannya berdasarkan kepada hukum-hukumnya, berdasarkan kepada ketetapan-ketetapannya. Nah, adapun ketetapan Allah Subhanahu wa taala itu tersimpul di dalam agama. Ketetapan Allah SWT itu tersimpul di dalam agama. Nah, apabila kita menyebut mengikut ketetapan agama, sama saja mengikut ketetapan Allah SWT. Ya, jadi tersimpul seluruh ketetapan-ketetapan Allah SWT itu dalam agama. Nah, kemudian agama itu pula dipecahkan kepada 3, iman, Islam, dan ihsan. Nah, ada ketetapan di dalam iman, ada ketetapan di dalam Islam, ada ketetapan di dalam ihsan. Ya, ada ketetapan di dalam iman terkait dengan akidah, ketetapan di dalam Islam terkait dengan ibadah, dengan ketetapan dalam ihsan terkait dengan tingkah laku, terkait dengan adab. Nah, begitu. Kemudian kata musannif tentang firman Allah Subhanahu wa taala. Okey, sekarang kita terima sudah, ya. Kita terima sudah kenyataan secara falsafahnya bahawa kita perlu melazimi perkara-perkara suruhan, ya, melazimi apa tadi kita sebut tadi istilahnya, melazimi perkara-perkara yang disuruh oleh Allah SWT, melakukan perkara-perkara yang disuruh oleh Allah SWT, dan melazimi meninggalkan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jelas sudah ya tadi. Nah, apabila kita jelas tentang itu, kita sebut sudah itu adalah falsafahnya ilmu, itu adalah falsafahnya kehambaan. Ya, falsafahnya ilmu dalam arti kata yang lain, ilmu semuanya membawa kepada kita melaksanakan suruhan Allah, meninggalkan larangan Allah SWT. Itu falsafahnya. Manakala falsafah jika dirujukkan kepada kehambaan, nah itulah kemuncak kepada kehambaan, ya, apabila mampu kita melaksanakan suruhan Allah SWT, meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Cuma isunya dalam pada kita melakukan suruhan dan meninggalkan larangan. Nah, bagaimana pula keadaan kita dengan keperluan-keperluan dunia kita? Nah, musannif mendatangkan firman Allah Subhanahu wa taala, ya, tentang keperluan-keperluan dunia kita, tentang bahagian-bahagian daripada dunia kita. Lalu dibacakan firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wala tansa nasibaka minad dunya. Ya, surah Al-Qasas ayat 77. Al-Qasas ayat 77. Dan janganlah engkau melupakan bahagianmu, yakni keperluan dan bekalanmu dari dunia. Nah, itu maknanya. Jadi pada ayat ini, pada mafhum ayat ini, seolah-olah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita supaya jangan kita tinggalkan bahagian daripada dunia kita yang berupa keperluan-keperluan hidup kita. Nah, begitu. Jelas itu. Nah, bagaimana sekarang kita mau kita mau dalam mencari bahagian daripada keperluan dunia kita. Nah, kita tidak mahu merosakkan apa yang kita sebutkan tadi, merosakkan sikap melazimi perintah Allah SWT, melazimi apa kita sebut tadi, melakukan yang disuruh, ya, melazimi meninggalkan yang dilarang, gitu kan? Nah, bagaimana untuk kita tidak merosakkan hal itu? Ya, kalau kita terima sudah tadi bahawa ini adalah falsafahnya ilmu, ini adalah falsafahnya kehambaan, berarti itu kemuncaknya. Jadi bagaimana supaya
hidup kita nantinya ketika mencari keperluan-keperluan dunia kita, tidak merosakkan falsafah yang kita sebutkan tadi. Begitu mudah. Jangan tidak merosakkan falsafah, melaksanakan suruhan, meninggalkan larangan. Ya, nah itu. Jadi musannif merujuk kepada Mujahid. Siapa Mujahid? Mujahid adalah salah seorang ulama tafsir pada zaman tabi'in. Ada yang mengatakan dia juga boleh diklasifikasikan sebagai sahabat. Ada juga yang berpandangan begitu. Tapi majoriti ulama mengatakan dia tabi'in, ya. Dia seperti Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala. Nah, sebab itu nanti kalau kita belajar tafsir, kita baca tafsir, nah kita akan jumpa banyak qala Mujahid, qala Mujahid, qala Mujahid. Ya kan? Nah, kerana dia adalah orang yang ahli ilmu dalam bidang tafsir Quran. Okey. Jadi kata musannif, Mujahid berkata, nah terkait dengan ayat di atas, yaitu hamba mengamalkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Mujahid dalam memberikan komentar pada ayat surah Al-Qasas ayat 77 ini, nah katanya yaitu hamba mengamalkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya di sana? Begitu ringkas dia. Nah, maksud mudah saja. Hamba taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, nescaya dia bebas mencari keperluannya di atas hidup ini. Fahamkah? Ya. Ayat di atas bukankah terkait dengan jangan kau lupakan keperluanmu yang perlu kau cari di atas dunia ini ketika hidupmu, gitu kan? Nah, jadi kau bebas, ya, kau boleh melakukan, kau boleh melaksanakan apapun, ya, dalam keadaan kau taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu saja. Indah saya? Nah. Jadi kalau dia bekerja dalam keadaan taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, nah dia terlibat sudah dengan yang disuruh, yang dilarang, betul kan? Kalau dia, nah apapun keadaan dia dalam mencari keperluan hidupnya, dia dalam keadaan yang berpegang dengan falsafah kita sebutkan, melazimi yang disuruh, ya, melazimi meninggalkan yang dilarang. Nah, dalam keadaan itu, nah tidak ada apapun yang akan merusakkan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala, betul? Nah itu. Nah, itulah maksud Mujahid, ya. Jadi maksud wala tansa nasibaka minad dunya, atau maksud janganlah engkau melupakan bahagianmu, yakni keperluan dan bekalanmu daripada dunia. Mujahid berkata, yaitu hamba mengamalkan ketaatan kepada Allah SWT. Bas, memadai sudah, cukup sudah. Hamba itu mengamalkan ketaatan, memadai sudah, ya kan? Karena taat itulah melibatkan suruhan dan larangan. Benar, ya? Jadi apabila kita taat, nah selesai. Lawan kepada taat itu adalah maksiat, gitu kan? Maksiat, nah artinya derhaka. Apabila kita tidak taat, berarti kita derhaka. Nah, derhaka itu merusakkan sudah falsafah yang kita sebutkan tadi. Nah, begitu. Okey. Jadi sikit saja komentar Mujahid di situ. Kemudian kata musannif, ketahuilah bahawa pangkal ketaatan adalah al-ilmu. Pangkal ketaatan adalah pengetahuan, yakni al-ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ayat itu di marking. Ada yang menyebut pangkal, ada juga yang menyebut dasar. Ya kan? Jadi pangkal ai dasar. Kita lebih dominan dengan istilah dasar. Pangkal ai dasar ketaatan. Taat kepada Allah SWT adalah pengetahuan, yakni al-ilmu. Ya kan? Nah, jadi kesimpulan mudah saja. Itu yang kita cakap tadi. Ilmu. Bahkan kita tunjukkan sudah dalam proses untuk apa ya, untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ilmu itu yang menjadi teras, menjadi dasar, betul? Nah, sekarang jumpa lagi pernyataan-pernyataan para ulama.
Jadi ketahuilah hendaklah engkau mengambil tahu, hendaklah kita mengambil tahu, mengambil faham, ya, bahawa pangkal ketaatan, dasar kepada taat itu adalah pengetahuan. Adalah pengetahuan, apa pengetahuan? Al-ilmu, yakni al-ilmu. Yakni ilmu, ya, kepada tentang Allah Subhanahu wa taala. Kepada tentang Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena ada dalil juga di sana yang disebutkan. Nah, ada pendapat mengatakan itu bukan hadis. Nah, ada pendapat mengatakan itu hadis. Itu khilaf di kalangan orang-orang yang ahli hadis kan. La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Tidak sah ibadah seseorang melainkan dia mengenali siapa yang dia ibadahkan. Nah, itu dalil. La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Tasihul la tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'rifatil illa bi ma'rifatil ma'bud. La tasihul ibadat la tasihul ibadata illa bi ma'rifatil ma'budin. Itu maksudnya, tidak sah ibadah seseorang kamu. Tidak sah dengan makna tidak diterima, ya. Bukan tidak sah dengan makna hukum taklifi, bukan. Hukum taklifi itu hukum yang disifatkan ke atas kita. Ya. Ini adalah hukum wad'i. Maksudnya tidak diterima. Tidak sah dengan makna tidak diterima ibadah seseorang kamu. La tasihul ibadah illa melainkan bi ma'rifatil, dengan mengenali bi ma'rifatil ma'bud, yang diibadatkan. Nah, yang kita ibadahkan. Nah, sudah tentu yang kita ibadahkan itu Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Nah, jadi isunya di sana adalah tuntutan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu adalah bagian daripada ilmu. Tidak saya Jul. Jadi tidak belajar langsung tentang Allah SWT. Nah, kalau tidak belajar itu mungkin dia main apa? Dia pakai syak saja, pakai zon saja, pakai ham saja. Nah, itu tidak sah. Ya kan? Mana mungkin kita sampai kepada yakin. Ya? Yakin sampai kepada jazam. Mana mungkin kita sampai kepada jazam. Ya, sekiranya tidak melalui ilmu. Ya kan? Ilmulah yang membawa kita kepada yakin, kepada jazam dan sebagainya. Okey. Ketahuilah hendaklah kau mengambil tahu bahawa pangkal ketaatan pangkal dasar kepada ketaatan adalah pengetahuan. Yakni ilmu kepada tentang Allah Subhanahu wa taala. Istilah tentangnya jangan dibawa ke Indonesia. Indonesia tentang itu berarti melawan. Jangan kau menentangku. Itu melawan itu. Di Indonesia. Nah, tentang di sini maksudnya apa? Jika kita tentang Allah, ya kan? Berkaitan. Ya. Nah, tentang itu dengan makna berkaitan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Lagi, apa yang menjadi dasar kepada ketaatan selain daripada ilmu? Nah, terutama ya, induknya adalah ilmu. Kemudian ilmu itulah nantinya membawa kita kepada ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketakutan di sini bukan khauf, ya, ketakutan di sini dengan makna taqwa. Ya. Nah, ilmu itulah nantinya membawa kita kepada taqwa. Apa itu taqwa? Nah, taqwa itu adalah induk kepada 9 sifat. Dengan
Nah, itu kita belajar semua orang sudah. Takwa itu induk kepada 9 sifat rohaniah orang yang beriman. Nah, orang yang ada di dalam rohaniahnya taubat, syukur, sabar, nah sampai mahabbah 9, nah mungkin 10. Nah, orang itu ada takwa. Nah, ya kan? Jadi perkataan ini terjemahan ketakutan itu adalah terjemahan. Padahal ketakutan itu adalah sifat yang umum, betul kan? Ketakutan itu adalah sifat yang umum. Sama dengan khauf saja maknanya. Khauf, kan? Nah, Lina ketakutan apabila mendengar bunyi sereh-sereh di dinding domnya. Jadi ketakutan. Kenapa takut? Bunyi sereh-sereh. Nah, Lina pun membayangkan hantu itu, hantu ini. Nah, yang menyebabkan takut itu adalah membayangkan hantu-hantu. Ya, jika dia membayangkan itulah kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, nah, tidak mungkin kau dah takut, kan? Nah, begitu lah. Okey. Jadi apa? Dasar utama ketaatan kepada Allah SWT adalah ilmu. Dan kemudian ilmu inilah nantinya mengembangkan kita kepada takwa. Ya kan? Ketakutan, nah dhabitkan ai taqwa, ya walid, takut kamu orang lari makna daripada teks Arabnya. Nah, sebab itu walid suruh kamu orang dhabitkan dengan perkataan taqwa. Nah, nanti sampai di situ kamu orang huraikan saja. Nah, taqwa di dalamnya ada 9 sifat, sampai habis. Selanjutnya apa? Harapan kepadanya. Harapan, berharap, mengharap. Nah, itu. Harapan kepadanya, harapan ai mengharap kepadanya. Mengharap itu termasuk sifat tawakal, termasuk di dalam tawakal. Bergantung harap, nah itu yang istilah yang kita guna pakai di dalam dasar kita, ya. Harapan kepadanya, harapan ai bergantung harap kepadanya, ai kepada Allah SWT, kepadanya ai Allah SWT. Dan pengawasan batin terhadapnya, dan pengawasan batin. Pengawasan batin artinya terjaga, terpelihara ruhaniah kita. Ya. Terhadapnya, terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, rohaniah kita terjaga, terpelihara terhadap Allah, tidak bercampur syirik dan sebagainya. Terpelihara, ada yang menerjemahkan dengan bebas daripada syirik. Nah, banyak yang menerjemahkan terjaga, terpelihara daripada kemasukan elemen-elemen syirik ke dalam rohaniah kita. Ya. Jadi harap ai bergantung, apa tadi? Bergantung harap, harapan ai bergantung harap kepadanya, dan pengawasan batin terhadapnya ai apa tabitnya? Rohaniah yang terpelihara daripada elemen-elemen syirik. Nah, itu. Jadi kalau kita strukturkan berdasarkan kepada teks pengajian kita ini, ilmu ya. Nah, nantinya ilmu ini akan membawa kita kepada pertama bergantung, ya. Kan? Bergantung harap kepada Allah SWT, ya. Bergantung harap kepada Allah. Ilmu tentang Allah. Dan yang keduanya apa tadi? Taqwa. Ya. Yang keduanya adalah taqwa. Nah, nanti kau karang saja di bawah itu taqwa sifatnya. Nah, itu.
sampai jadual ini kamu orang ada semua sudah. Kita sambung-sambung saja. Itu bentuk perkembangan. Okey. Nah, kita jadikan dia 3. Kita jadikan 3 ya. Pengawasan batin itu kita masukkan 1. Taqwa dan satu lagi adalah rohaniah yang terpelihara daripada elemen syirik. Itu. Masya Allah. Nah, kalau kita pun berada di keadaan ini bagus kan? Bergantung harap hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian ditambah lagi dengan takwa kita, semakin lama semakin bertakwa kita, Masya Allah. Ya. Dan kemudian rohaniah kita terpelihara daripada elemen-elemen syirik. Nah, ini jika mau mati pun tidak apa sudah. Ya. Nah, kalau sekarang mau mati pun takut-takut saja, takut ada syirik lah. Ngerti kan? Nah, orang lain ku tidak tahu, aku takut saja. Okey. Apabila hamba tidak memiliki sifat-sifat ini, nah, perhatikan ya, apabila hamba tidak memiliki sifat-sifat ini, yang kita tulis itu, tidak memiliki sifat kebergantungan, tidak memiliki sifat ilmu pada dasarnya, maka dia tidak akan memiliki sifat kebergantungan dengan Allah. Dia tidak akan memiliki sifat taqwa, dan dia tidak akan memiliki pengawasan batin ya daripada elemen-elemen syirik. Ya kan? Nah, orang tidak ada ilmu, mana dia tahu syirik kah tidak syirik kah apa kah, mana dia tahu kan? Nah, main hentam saja dia. Betul kan? Nah, syukur pada Allah kerana kita belajar dengan limpah rahmat Allah, kita belajar apa? Oh, begini syirik, begitu syirik, begini tidak boleh, begini syirik. Nah, jadi kita boleh menjauhkan dia, betul? Nah, itu ilmu. Orang yang tidak pernah mendengar ilmu, nah, mana dia tahu syirik itu apa? Sampai-sampai dia bilang, aku bukan sembah patung. Nah, sembah patung baru syirik pada fahamnya. Betul kan? Nah, padahal syirik itu termasuk apa saja. Kau khilaf terhadap Allah SWT dalam akalmu, dalam hatimu, apalagi tingkah laku. Betul kan? Nah, itu bagi orang yang belajar, bagi orang yang ada pengetahuan, dapat ilmu. Nah, orang yang tidak dapat ilmu, mana dia tahu itu semua. Nah, termasuk dalam hal-hal yang lain. Mau ibadah macam mana? Mau ibadah jika tidak belajar buat ibadah macam mana? Kan? Nah. Okey, terus. Apabila hamba tidak memiliki sifat-sifat ini, ia tidak akan memperoleh hakikat keimanan. Ini dalam konteks tasawuf ya, kita bukan berbincang dalam konteks tauhid. Hakikat iman dalam konteks tauhid itu lain. Ya. Ini kita berbincang dalam konteks ilmu tasawuf. Nanti perbezaannya kita lihat sendiri. Jadi katanya, apabila hamba tidak memiliki sifat-sifat ini, nah jelas sudah, tidak memiliki sifat ilmu, tidak memiliki induknya adalah ilmu, kemudian dia tidak akan mencapai kebergantungan, tidak mencapai takwa, tidak mencapai pemeliharaan rohaniahnya, kan? Nah, ia tidak akan memperoleh hakikat iman. Nescaya dia tidak akan memperoleh hakikat iman. Hakikat iman di sinilah yang kita maknakan dengan kemanisan iman. Hakikat iman di sinilah yang kita maknakan dengan keindahan. Ya. Nanti dalam konteks ilmu tasawuf itu sebutannya lain. Iman, Islam, ihsan. Nah, setiap satunya. Jadi hakikat pada kesemuanya ini adalah keindahan, ya, kemanisan, apa lagi? Semua-semua lah yang kita sebutkan itu kan, keindahan, kemanisan, kelazatan. Nah, itulah dalam konteks kerohanian. Nah, ada kemanisan, ada keindahan iman.
Ada kemanisan, ada keindahan Islam. Ada kemanisan, ada keindahan ihsan itu sendiri. Nah, sememangnya ada, kan? Indahnya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita di sini tidak merasakannya. Rupa-rupanya orang putih yang baru masuk Islam itu mereka merasakan. Walid selalu dengar saja. Semalam ku dengar jam berapa pagi tidak boleh tidur, bah. Lepas ku berubat orang, kepala aku menjadi pening saja, tidak boleh tidur. Aku dengar itu. Yang baru-baru masuk Islam itu, mereka menceritakan bagaimana mereka merasakan indahnya ketika berada di dalam Islam. Ketika berakidah dengan akidah yang diajar oleh Al-Quran. Ya, ketika mengamalkan syariat Islam yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Ya, ketika mengenali adab-adab Islam, nah, mereka merasakan sangat-sangat indah. Dengan orang putih itu. Boleh simpan videonya, 3-4 video aku simpan sudah. Aku mulai tertarik dengan orang putih sudah sekarang. Aku pun tidak tahu kenapa, Pak. Kamu jangan sangka buruk dengan komedi. Kau senyum-senyum kenapa? Aku tertarik saja dengan masuk Islamnya itu ketoka. Allah, Masya Allah. Kan? Nah, yang kita ini beriman lama sudah, Jul. Kan? Berislam pun lama sudah kita. Berihsan pun lama sudah kita. Nah, kau cerita manisnya imanmu. Lina. Fas, kau cerita manisnya Islam. Kau cerita. Nah, Mimi, kau cerita manisnya, lazatnya ihsan. Nah, kau cerita. Nah, dalam perkara kerohanian, para ulama berfalsafah, ya. Jika kau tidak merasakan, kau tidak tahu bercakap. Betul kan? Kau akan mampu memperkatakannya setelah kau merasakannya. Nah, itu dalam perkara kerohanian. Ya, siapa yang makan garam, dia tahu rasa garam. Jika dia tidak makan garam, dia tahu masin saja. Bagaimana masin? Masin garam. Bagaimana garam? Masin. Dia seputar itu saja. Tahu tak? Menurut orang-orang kerohanian, siapa yang merasakan kemanisan iman, nah dia tahu bercakap bagaimana. Jika dia tidak tahu bercakap, nah sebenarnya dia tidak merasakan. Sebab rasa indah, ya, kita sebut di situ saja. Dasar keindahan, kemanisan, kelazatan, dia tidak sama. Ya, setiap orang tidak sama. Kan? Mereka akan merasakannya masing-masing dan berbeza keadaannya masing-masing. Paham ini? Nah, Walid pun dengar semalam, Walid dengar 2, 3. Nah, berbeza, Pak. Dia menyatakan bagaimana indahnya ketika dia mengenali adab-adab Islam. Nah, ketika dia melakukan adab-adab Islam itu kepada orang yang belum Islam. Dia baru masuk Islam saja dia. Dia melihat adab-adab yang indah ini, lalu dilakukannya kepada orang-orang yang belum Islam. Kaum keluarganya. Nah, terus-terus kaum keluarganya tertarik saja dengan Islam. Kau sebenarnya sedang buat apa? Aku sedang mengamalkan Islam. Inilah yang diajarkan oleh Islam. Keluarganya terkejut. Nah, dia pun bercerita begini. Nah, semua keluarganya berminat untuk masuk Islam. Masya Allah. Ya kan? Nah, kita sendiri belum tentu mampu ajak keluarga kita ikut Islam. Bukan masuk Islam, ikut Islam saja. Belum tentu kan? Nampaklah. Jadi, sebab itulah. Kalau orang bertanya, sekarang mau lihat Islam di mana? Walid boleh tunjuk, mau lihat Islam, lihat saja di Eropah. Kalau orang tanya, Walid, sekarang kita mau lihat Islam, tanda Islam, cantiknya Islam, di mana? Nah, Walid mau tunjuk di Eropah. Ada lagi pendapat baru mengatakan kita boleh tunjuk Rusia sekarang. Kalau mau tengok Islam, tengok di Rusia. Sekarang. Rusia sudah menjadikan Islam sebagai agama kedua terbesar dan sudah melonggarkan polisi beragama di Rusia. Nah, kita tidak tahu apa hikmahnya. Barangkali terkait dengan hadis Mulhamatul Kubra, ya, di mana akan berlaku perdamaian antara Islam dengan Rom Timur. Kan? Orang Islam akan berdamai dengan orang-orang Kristen, memerangi Yahudi, Nasara dan sebagainya. Nah, itu barangkali itu, wallahu a'lam. Tetapi
sangat indah sekarang di Rusia. Islamnya sangat indah. Ya. Mereka telah mengubah polisi komunis satu ketika dulu dan sekarang jadi bebas kau mengamalkan Islam bebas. Nah, jadi keluar semua yang Islam itu keluar dengan niqab mereka, dengan pakaian-pakaian indah, menunjukkan kamilah Islam, kamilah orang Islam. Nah, tertarik saja orang-orang Rusia yang bukan Islam itu. Tertarik saja orang-orang Rusia yang sebelum ini bukan Islam, yang Kristen, yang apa semuanya tertarik saja. Dan ribu-ribu orang masuk Islam sekarang di Rusia setiap hari. Nah, melihat itu teringin aku mau jadi orang Rusia pula. Macam mana kan? Allah, Masya Allah, Subhanallah. Nah, itulah dia. Apabila hamba tidak memiliki sifat-sifat ini, ia tidak akan memperoleh hakikat keimanan. Apabila tidak memperoleh hakikat keimanan, nah disitulah antara lain punca kenapa kita tidak semakin bagus dalam berurusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena kita tidak mendapat kemanisan iman, kemanisan Islam, kemanisan ihsan. Kita tidak mendapatnya, merasakannya. Nah, itu antara sebab kenapa kita tidak semakin bagus. Bahkan kita semakin buruk dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Mizi sekarang bagus dia, labai dia, topiah dia. Kan? Jul pun serupa, topiah juga sekarang. Bagus. Nah, nanti sampai satu masa dia mula boring. Sembayang, zikir, majlis ilmu, mengaji ini boring semuanya. Aku mau bebas, mau lepak sana, lepak sini. Kan? Mula-mula lepak saja. Lepak saja tidak syok, mesti ada couple. Nah, mula berkapal pula dia. Couple saja pun tidak syok, kepala mesti keluar bintang kejora. Dia pun mula merapu minum arak dan sebagainya. Nah, itu yang terjadi kepada manusia. Betul kan? Jadi kita sepatutnya semakin berjalan masa kita, semakin kita dekat dengan isu-isu yang kita sebutkan ini, semakin kita merasakan kemanisan iman, semakin kita merasakan kemanisan Islam, semakin kita merasakan kemanisan ihsan itu, kemanisan kelazatannya itu yang kita sebutkan tadi kan, keindahannya kita merasakan. Berarti semakin lama semakin bagus, semakin lama semakin bagus, semakin lama semakin bagus. Itulah yang akan mengikat, menambat kuat, teguh kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul. Nah, jika tidak rasakan apa-apa, biasa saja, kosong saja, nah nanti kita mula boring sudah. Boring sudah. Macam si syaitan 3-4 kerat itu, boring dengan Islam. Nah, dia orang cakap tu. Keluar tadi boleh tengok dalam apa soal siasat itu kan, nah terbocor juga sikit. Adalah yang kita tidak boleh cakapkan, ini rahsia kerajaan kan. Ada maklumat yang bocor. Orang cakap boring. Kan? Boring dengan Islam. Tidak merasakan apa-apa. Kan? Kenapa kau menghina Islam begini? Bilang boring dengan Islam, tidak merasakan apa-apa. Yang perempuan itu bilang dia hidup di dalam Islam, bersama dengan Islam, mengamalkan Islam dalam keadaan stres, tertekan saja. Kan? Bukan dengan rela bilangnya. Kan? Dalam keadaan terpaksa segalanya. Nah, sebab itu bila dia bebas, nah dia bebas segala-galanya. Sampai kepada seks pun bebas. Dia ada 6 campur suaminya, ada 8 jantan. Kan? Pejantannya 8, macam kambing juga dia kan. Penjantannya 8. Yang si suaminya pun serupa juga. Nah, mereka mengamalkan seks bebas. Memang bebas. Boleh dengan siapa saja yang kau suka. Nah, si lakinya itu sendiri pun ada 12 betinanya. Masya Allah. Jadi hidup dalam keadaan yang lebih teruk daripada haiwan. Nah, itu. Sama saja, yang lain-lain pun kita dengar begitu juga, Pak. Ada yang bilang, selain daripada mereka mengaitkan dengan menagih dadah, ya, kebanyakan ayatnya adalah tidak dapat apa daripada Islam.
Nah, tidak dapat apa yang mereka maksudkan sama saja seperti kita bukan harta benda, betul kan? Nah, tidak dapat apa itu antara lain adalah tidak merasakan apapun dengan iman, dengan Islam, dengan ihsan. Nah, rugi kan? Paham? Nah, kita perlu berjuang, perlu bersungguh-sungguh kita sehingga kita merasakan kemanisan. Ya, sehingga kita merasakan keindahan, kemanisan, kelazatan. Kenapa? Kita belajar sudah daripada kitab Mukasyafatul Qulub bahwa kemanisan iman itu adalah satu perkara yang pasti, gitu kan? Kemanisan iman itu adalah satu perkara yang pasti. Pasti paham pasti, bukan pasti sekolah itu, yang budak-budak itu. Itu pusat asuhan tunas Islam, itu sekolah tadika kan? Pasti dengan maksud mesti, ya. Nah, kalau dari perspektif, dari sudut akidahnya, pasti itu adalah sama maknanya dengan jazam, kan? Sama maknanya dengan jazam. Perkara yang mesti terjadi, mesti ada, mesti berlaku. Nah itu. Tinggal kita tidak sampai, ya kan? Jika kita sampai kepada keindahan, kemanisan, kelazatan, nah perkara itu pasti ada, wujud, berlaku. Tinggal kita tidak sampai. Paham tak? Nah, kita perlu berusaha untuk sampai. Itu. Macam mana mau berusaha? Macam kita ajar sudah kan? Dengan ilmunya, dengan fikirnya, dengan zikirnya. Nah itu. Bukan dengan lara. Ya. Nah, kalau lara itu sampai bila-bila tidak sampai, lara saja. Kan? Mau sampai apa lara? Sampai bulan. Itu pun kita tidur. Lena nak sampai bulan. Okey. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah kasih kita ini. Ya. Allah limpahkan kepada kita. Allah anugerahkan kepada kita. Nah, Walid mohon pada Allah SWT sebelum meninggalkan dunia ini. Nah, Walid mau merasakan kemanisan-kemanisan ini semuanya. Ya. Okey. Jadi katanya ia tidak akan memperoleh hakikat, nah babitkan ya. Hakikat ai kemanisan, keindahan, kemanisan, kelazatan, keimanan. Nah, babit itu. Sayang kan? Patutnya kita muda-muda macam rantau, macam kamu orang semua kan. Nah, sekarang usaha supaya capai. Dia hal ini bukan soal Walid ustaz. Bukan soal siapa ustaz, guru, bukan. Soal siapa yang bersungguh-sungguh, maka dia akan mencapai. Nah itu. Ustaz pun belum tentu. Guru pun belum tentu. Nah, kalau ustaz belum tentu, guru belum tentu, anak ustaz tentukah? Nah, anak ustaz lagi-lagi tidak tentu lah. Betul kan? Nah, malam ini anak Walid tidak datang. Menantu pun tidak datang, anak pun tidak datang. Jadi dia orang tidak tahu kita bincang tentang apa. Kan? Kalau dia orang datang, tahu bahwa ini perkara yang perlu ada, perlu rasa. Nah, dia orang pun mungkin berusaha untuk mencarinya. Kan? Nah, jika tidak datang, berarti mereka tidak tahu. Itulah kelebihan orang di dalam majlis ilmu dengan luar daripada majlis ilmu. Itu saja kan. Okey. Sebab katanya tidak sah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak sah dalam konteks ilmu tasawuf adalah tidak diterima. Ataupun kalau dikaitkan dengan fiqh, nah itu hukum taklif, hukum wad'i namanya. Dikaitkan dengan hukum wad'i. Sah batalnya. Sebab tidaklah sah, ai tidak diterima ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali setelah mengenalnya. Nah, itu ayatnya jelas itu, bukan perkataan Walid. Perkataan Imam Ghazali rahimahullahu taala. Katanya tidaklah sah ketaatan, tidaklah sah ai tidak diterima ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali setelah mengenalnya.
Ya, setelah kita mengenal Allah Subhanahu wa taala baru kita terima, baru diterima. Nah, tadi Walid tulis dalilnya. La tasihul ibadah illa bi ma'rifatil ma'bud. Tidak sah ibadah, tidak sah dengan makna tidak diterima ibadahmu melainkan kau mengenal siapa yang kau ibadahkan. Nah, sudah tentu kita ibadahkan itu Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak sah ibadah kita melainkan setelah kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Faham kah? Nah, apakah ibadah sebelum mengenal Allah Subhanahu wa taala tidak diterima? Ya, para ulama bilang begitu, sepakat. Nah, sekurang-kurangnya kata para ulama, nah, dia tahu Allah Subhanahu wa taala itu Tuhan, zat wajibal wujud yang tidak ada syirik kepadanya, sekurang-kurangnya. Ya kan? Nah, itu juga tetap perlu kepada ilmu, kan? Memahami zat wajibal wujud. Tanpa ilmu bagaimana kita boleh faham? Kemudian memahami tidak ada syirik dengan Allah SWT daripada makhluk suatu apapun. Tanpa ilmu mana mungkin kita boleh faham? Betul kan? Nah, jelas sudah. Faham Mimi? Kerana sebab tidaklah sah ai tidaklah diterima, tidaklah sah ai diterima ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali setelah mengenalnya. Berarti kerana itulah hukum mengenal Allah Subhanahu wa taala itu adalah fardu ain. Nah, dhabit pencerahan di tepi kitab kemurang. Ya, hukum mengenal Allah Subhanahu wa taala itu adalah fardu ain. Fardu ain itu apa? Belajar sudah semua orang. Fardu ain itu apa dan tahu? Yalah, kewajipan berkait dengan ilmu, betul. Nah, bagi siapa? Mesti ada bagi siapa di situ. Kau macam kayu keras saja berantau. Kau cakap macam seorang ustaz bah. Kau mau jadi ustaz kan? Fardu ain ialah satu ketetapan syarak sabit dengan batas-batas ilmu yang perlu diketahui. Nah, sekurang-kurangnya begitu bah. Kan? Jangan keras macam kayu saja. Manusia ni kan rantau kau tahu kah? Kita lembut, maka dia pun jadi lembut. Sebab itu kau kenal lembut macam Walid ni, lembut saja. Okey. Nah, fardu ain itu, makna fardu ain itu. Makna fardu kifayah, makna fardu ain semua orang belajar sudah sebenarnya. Ya. Paling kalau tidak di dalam Asasul Usul, kamu orang belajar di dalam kitab kitab Fathul Qarib. Nah, ada sudah. Okey. Dan mengimani kewujudannya sebagai pencipta. Ya. Nah, selepas ini rububiyah semuanya. Tidak sah ketaatan, tidak sah ai tidak diterima, tidaklah sah ai diterima ketaatan kepada Allah SWT kecuali setelah mengenalnya. Ya, itu pertama, itu terutamanya. Dan mengimani kewujudannya sebagai pencipta. Ya kan? Jadi setelah mengenalnya, kita letak sebagai struktur supaya kita lebih memahami, ya. Kita susun dengan struktur. Nah, Walid benda-benda macam ini Walid susun. Kalau Walid belajar, Walid susun. Baru Walid tangkap dalam kepala. Kamu orang tidak susun pun tangkap sudah. Itu hebatnya kamu orang. Ha? Okey, jadi nak bawa kitab lah, tak ingat dah. Kepala tidak berapa cantik ni. Okey, jadi kita ambil isunya, dasarnya adalah pertama perlu ma'rifah. Betul kan? Ma'rifah, mengenal. Betul kan? Nah, setelah ma'rifah itu nanti akan keluar daripada sana satu. Apa?
beriman dengan kewujudannya. Ini hal utama semuanya. Beriman dengan kewujudan. Nah, ini hal-hal yang paling utama. Menerima adanya Allah SWT. Kan? Nah, itu kalau kita belajar dari perspektif tauhid, ilmu tauhid. Nah, pertama kau perlu terima adanya Allah SWT. Kemudian kau baru boleh terima keberadaannya. Sama saja. Okey, terus. Dan mengimani kewujudannya sebagai pencipta. Terus, yang mengetahui, yang maha kuasa, yang tidak tercapai oleh pengetahuan. Nah, ini semua terkait dengan rububiyah saja. Jadi ma'rifah ini di sini nanti sama saja dengan konsep yang kita belajar dalam tauhid. Yang keduanya adalah beriman dengan keberadaannya. Nah, kan? Nah, yang ketiga nantinya beriman dengan kerja ataupun perbuatannya, ya kan? Beriman dengan kerja atau perbuatannya. Nah, kalau kita melihat dari sudut ini, nah ini lebih cenderung membawa kita kepada ilmu tauhid. Ya. Nah, yang lain-lain itu pernyataan-pernyataan di teks ini, nah merujuk kepada hal itu semuanya. Nah, kalau kita belajar dari sudut tauhid pun sama saja. Menerima Allah SWT, mengenal Allah artinya menerima kewujudannya, satu saja, sifat nafsiyah itu kan. Nah, kemudian menerima keberadaannya, sifat salbiyah. Kemudian menerima kerja atau perbuatannya, nah sifat ma'ani dengan ma'nawiyah, betul kan? Nah, itu saja. Jadi secara ini kita bercakap secara tasawuf ya. Nah, kita menggunakan istilah ma'rifah saja. Tetapi kalau kita menggunakan pendekatan ilmu tauhid, istilahnya satu saja. Menerima rububiyah. Ya, menerima rububiyah Allah SWT. Dah, settle. Ya kan? Allah lah maha pencipta, Allah lah maha pemilih, dan Allah lah maha pentadbir. Selesai. Nah, itu ayat-ayatnya semua menjurus kepada itu saja. Tengok ya. Dan mengimani kewujudannya sebagai pencipta, yang mengetahui dan maha kuasa, yang tidak tercapai oleh pengetahuan dan tidak dapat dibayangkan oleh fikiran. Nah, di sini perlu diuraikan sedikit ya. Yang tidak tercapai oleh pengetahuan kita makhluk. Ya. Yang tidak tercapai oleh pengetahuan kita makhluk. Tentang apa? Tentang Allah Subhanahu wa taala. Pengetahuan kita tentang Arasy pun tidak tahu langsung kan. Tentang kursi pun kita tidak tahu. 7 lapis langit pun kita tidak tahu. Bumi yang kita tinggal sekarang pun kita tidak tahu habis semuanya. Kan? Sekian-sekian makhluk yang melata, yang berjalan di atas bumi ini pun kita tidak kenal semuanya, tidak kenal seluruhnya. Nah, macam mana kita mau mempunyai pengetahuan tentang Khalik yang maha agung itu? Masya Allah. Tidak mungkin. Nah, jadi kerana itu, yang tidak tercapai oleh pengetahuan itu kalau sisi lain sebut ilmu saja, betul kan? Nah, kita pun terjemah dengan pengetahuan makhluk. Jadi pengetahuan ay makhluk, pengetahuan kita makhluk. Kenapa? Kerana pengetahuan kita itu cuma setitik daripada satu samudera ilmu Allah Subhanahu wa taala. Majasnya, dan Allah menyebutnya di dalam Al-Quran surah Al-Kahfi itu. Jadi Allah memberikan kita setitik saja. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Tidak kami berikan kamu ilmu melainkan sedikit saja. Nah, yang sedikit itulah share. Kita kongsi. Menurut ulama tafsir, jin sikit, manusia sikit, haiwan sikit.
Ya kan? Sebab itu haiwan tidak lebih tahu daripada kita. Kalau haiwan lebih tahu daripada kita, nah hari-hari dia fikir mau makan kita saja, tahu tak? Ya kan? Kita fikir mau makan kambing, kambing pun fikir mau makan kita. Macam mana tu? Ha? Kita fikir mau makan ayam, ayam hari-hari fikir mau makan kita. Kan? Nah, tidak boleh hidup sudah kita. Kita lari dari ayam, ayam pun lari dari kita. Mau hidup macam mana itu? Betul kan? Masya Allah. Dan tidak dapat dibayangkan oleh fikiran. Nah, jauh lebih dari itu tidak boleh dibayangkan oleh fikiran. Ya, tentang siapa, tentang ar-rububiyah yang maha sempurna, zatnya maha agung, Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Nah, itu saja penjelasan di situ. Kemudian katanya tidak ada sesuatu pun yang menyerupainya, tidak ada sesuatu pun ai makhluk. Nah, ini terkait dengan dalil firman Allah SWT, laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul alim. Tidak ada sesuatu pun yang menyerupainya. Nah, menyerupai, nah kita gunakan istilah maha, dibandingkan atau diserupakan. Nah, tidak ada. Tidak ada yang boleh dibandingkan dan boleh diserupakan. Kenapa? Karena selain daripada Allah semuanya makhluk. Mana mungkin makhluk boleh dibandingkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah. Dia maha mendengar dan maha melihat. Dia ay Allah SWT maha mendengar, maha melihat. Nah, ini rentetan daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Wali sebutkan sudah tadi. Laisa kamitslihi syai' wa huwas sami'un alim. Surah berapa, ayat berapa? Kita nanti jumpa di tempat-tempat mana-mana itu. Tidak ingat bah. Jadi itulah Tuhan. Itulah ma'rifah. Nah, sesiapa yang memahami itu berarti ma'rifah dia. Ya. Cuma kita tulis di sana ma'rifah itu perlu berlaku dalam keseimbangan 3 hal yang kita sebutkan. Ya, nah jika tidak kita akan berlaku khilaf fikiran. Pemikiran kita akan keliru, ya. Nah, ma'rifah ini walaupun kita menggunakan istilah tasawuf ya. Nah, ma'rifah kita perlu berlaku dalam 3 pertimbangan ini. Beriman dengan kewujudan, beriman dengan keberadaan, beriman dengan kerja dan perbuatannya. Walaupun istilah ini lebih cenderung kepada tauhid ya. Lebih cenderung kepada tauhid. Nah, beriman dengan kewujudan, nah itulah nafsiyah. Sifat nafsiyah. Beriman dengan keberadaan, nah itulah sifat salbiyah. Beriman dengan kerja dan perbuatan, nah itulah ma'ani dan ma'nawiyah. Nah, 2 sifat tergabung di situ. Nah, ini wali tunjukkan, nah terpakai saja dalam jalur ilmu tauhid dan terpakai juga dalam jalur ilmu tasawuf. Okey. Jadi ulang ayatnya ya. Tidaklah sah ketaatan, tidaklah sah ai tidak diterima, tidaklah sah ai diterima ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali setelah mengenalnya. Nah, mengenalnya itulah kita istilahkan semula dengan ma'rifah. Mengenalnya ai mengenal Allah Subhanahu wa taala ya. Mengenalnya ai Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah kita istilahkan ma'rifah. Dan setelah mengenal, mengimani kewujudannya. Nah, setelah kita kenal, kita perlu mengimani kewujudannya. Nah, itu yang menjadi pertama itu. Beriman dengan kewujudannya. Dia menjadi hal yang paling utama. Ya. Sekiranya kita tidak beriman dengan kewujudannya, nah tidak sah lagi-lagi ibadah kita. Ya. Nah, ilmu itu nanti, ma'rifah itu nanti akan membawa kita untuk beriman dengan kewujudannya. Sekiranya tidak sampai kepada beriman dengan kewujudannya, maka ma'rifah itu cacat. Jelaskah? Nah, ma'rifah ada berapa? 4 kan? Belajar sudah. Pertama, ma'rifah ilmu. Kedua, akal. Ketiga, ma'rifah hati. Keempat,
Nah, dia tidak sampai kepada ma'rifah Allah SWT. Berarti ada kecacatan pada 3 ma'rifah di atasnya. Faham kah? Mungkin ada kecacatan pada hatinya. Mungkin ada kecacatan pada akalnya. Dan mungkin saja ada kecacatan pada ilmunya. Faham kah? Nah, perhatikan saja itu. Nanti kamu orang senang-senang saja jawab orang tanya. Hah? Jangan terkial-kial tu kah? Dan jangan pula tidak tahu pun kau mau tunjuk tahu. Bilang tidak tahu pak. Hal ini saya tidak tahu. Ha? Macam itu. Okey. Mengimani kewujudannya sebagai pencipta, selesai di situ. Nah, kalau kita pencipta, pemilik, pentadbir, melengkapkan rububiyah sudah kan? Okey. Dan kemudian yang mengetahui dan maha kuasa, nah itu sifat-sifat kemudian. Boleh saja terkait dengan sifat keberadaan, boleh saja terkait dengan sifat kerja perbuatan dan sebagainya. Kemudian yang tidak tercapai oleh pengetahuan dan tidak dapat dibayangkan oleh fikiran. Nah, artinya kita tidak sampai pengetahuan mau fikir tentang Allah SWT. Sebab itu para ulama berpendapat puncak kepada ma'rifat adalah tidak tahu. Itu istilah, ya. Puncak kepada ma'rifat adalah tidak tahu. Ya, kerana apa? Karena pertanyaan itu berhenti di situ, tidak mampu dipikir lagi. Nah, itu bilang puncak, ya. Tidak tahu selepas dia belajar. Jangan dia tidak puncak kepada ma'rifat tidak tahu. Jadi aku tidak belajar pun tidak tahu. Lebih baik aku tidak tahu sekarang. Wah. Nah, itu setan mah, kan? Okey. Tidak ada sesuatu pun yang menyerupainya. Tidak ada sesuatu pun yang menyerupainya. Jadi termasuk dibandingkan, diserupakan, tidak ada. Dia maha mendengar dan maha melihat. Sesungguhnya Allah maha mendengar dan maha melihat. Dan itu sifatnya. Ya? Nah, itu kita selesai sudah. Kemudian kata musannif, seorang Arab Badui bertanya kepada Muhammad ibnu Ali ibnu Husain. Muhammad ibnu Ali ibnu Husain radhiyallahu taala anhu. Nah, dia mengatakan ini anak kepada Sayyidina Ali. Anak bukan cucu kepada rentetan kepada kerabat Ahlul Bait ini. Ya. Saya ingat Walid semasa dhabit Walid Muhammad ibnu Ali. Walid ada dhabit silsilahnya. Siapa Muhammad bin Ali bin Husain dengan bin Zainal Abidin, ada sampai kepada Nabi SAW. Sekarang Walid mau sebut nasab itu tidak ingat. Okey. Seorang Arab Badui bertanya kepada Muhammad ibnu Ali ibnu Husain radhiyallahu taala anhu, apakah anda melihat Allah Subhanahu wa taala ketika beribadah kepadanya? Orang Arab Badui ini dia terkenal dengan apa ya? Terkenal dengan kasar. Ya, sisi lain orang mengatakan bahawa mereka tidak beradab dengan adab Quraisy. Ya, di kalangan orang Arab, orang Quraisy adalah antara orang yang paling beradab. Ya, paham tak? Orang Quraisy, masyarakat Quraisy adalah masyarakat yang paling beradab. Tidaklah bermakna tidak ada yang jahat di dalam mereka, yang jahat juga banyak. Tapi masyarakat Quraisy itu adalah masyarakat yang paling beradab di kalangan bangsa Arab. Ya, di kalangan suku-suku Arab. Dengan buktinya ialah Abdul Muttalib sendiri, bagaimana dia melayan penduduk Makkah dengan begitu lemah lembut dan baik. Dan sekalian Bani Quraisy, nah mereka sebenarnya adalah orang-orang yang lemah lembut dan baik. Karena itulah Bani Quraisy menerima Islam dengan mudah pada sisi Nabi SAW. Ya, berbanding bani-bani yang lain. Okey. Okey, jadi apabila orang Arab Badui datang berjumpa dengan Nabi SAW sendiri, nah mereka tidak ada adab. Mereka tidak memiliki adab-adab Quraisy itu. Nah, datang-datang, hei, kalau betul kamu Rasulullah, nah, kamu panggil pokok itu. Jadi tidak ada adab kan. Nah, karena itu sahabat-sahabat Nabi ada yang bangun mau panjung saja. Ada sahabat Nabi yang bangun, dia cabut pedangnya perlahan saja pergi belakang. Kalau Nabi kasih isyarat, Nabi begitu saja,
potong pancung tenggok terus. Ha? Karena buruknya adab di depan Nabi SAW dengan Nabi SAW. Kan? Nah, jadi ketika Nabi melihat ada sahabat yang bertindak begitu, Nabi bilang sabar, duduk saja, biar saja. Kan? Nah, Nabi melayannya dengan penuh lemah lembut. Dan Nabi itu sendiri adalah Quraisy, ya kan? Nah, itu contohnya. Dan selalunya yang paling buruk adab di kalangan bangsa Arab adalah Badui. Sensitif sedikit perkataan Badui ya. Karena kita ada Paklah Badui. Macam-macam Badui kita ada di sini pun, tahu tak? Bekas Perdana Menteri kita itu pun Badui juga disebutnya. Jadi dikatakan bahawa orang-orang Badui adab mereka sangat rendah, kasar, sembangnya kasar. Orang tidak boleh mengambil, sampai-sampai ada hukama yang mengatakan jika mau mengambil adab daripada Badui, ya, seperti berjalan di dalam gelap. Nah, ada syairnya itu. Walid lupa sudah macam mana mau baca syair, tapi syekh kami pernah baca. Ya. Jika mau mengambil adab daripada Badui seperti berjalan di dalam gelap gulita, katanya. Nah, ada panjang ceritanya. Nah, kalau berjalan dalam gelap gulita, apa yang kita nampak? Nah, daripada Arab Badui itu, kita tidak akan nampak apa yang namanya adab. Semuanya merapu saja, kasar saja, itu kan? Nah, sama saja. Nah, Arab ini, Badui ini, datang kepada Muhammad ibnu Ali ibnu Husain dengan pertanyaan yang kalau dipandang macam tidak beradab saja. Kan? Nah, tanyanya apa? Apakah kamu melihat Allah SWT ketika beribadah kepadanya? Nah, pertanyaan ini ya, kalau iya, para ulama dalam konteks kita, para ulama mengklasifikasikan ini pertanyaan yang buruk. Kan? Kau perlu bertanya untuk melakukan ibadah, bukan untuk menidakkan atau mencari sesuatu yang waham. Nah, ini pertanyaan ini sangat waham. Paham tak? Nah, jadi dilihat sebagai pertanyaan yang buruk. Tetapi para ulama melayannya karena di sana mungkin ada hikmahnya, gitu. Ya. Nah, jadi Arab Badui ini bertanya kepada Muhammad ibnu Ali ibnu Husain, mudah-mudahan Allah meridainya. Katanya, apakah kamu melihat Allah Subhanahu wa taala ketika beribadah kepadanya? Ia menjawab, Muhammad ibnu Ali ibnu Husain menjawab, aku tidak pernah menyembah Tuhan yang tidak aku lihat. Nah, itu jawabnya. Ya, seorang bertanya, Badui bertanya, apakah kau melihat Allah ketika kau beribadah kepadanya? Nah, pertanyaan ini kalau dilontarkan kepada kita pun susah juga kan? Apakah kau melihat Allah ketika kau sembahyang mizi? Nah, kau serba salah saja mau jawab. Kan? Nah, serba salah mizi bukan mizi, semua orang akan serba salah. Melainkan kita memahami dan mengetahui konotasi, ya, term-term, poin-poin yang menjurus kepada apa. Nah, melainkan kita tahu itu. Okey? Terus. Jadi dijawab oleh Muhammad ibnu Ali ibnu Husain, aku tidak pernah menyembah Tuhan yang tidak aku lihat. Berarti dia mau menyatakannya aku melihat Tuhan itu. Ya kan? Dia mau menyatakan kepada Badui, si Badui ini, ya, aku melihat Tuhan yang kusembah. Seolahnya begitu. Okey. Orang Badui itu bertanya lagi, bagaimana kamu melihatnya? Bagaimana anda melihatnya? Bagaimana kamu melihatnya? Muhammad ibnu Ali radhiyallahu taala anhu menjawab, dia tidak dilihat oleh pandangan mata kasar. Babitkan. Dia Allah Subhanahu wa taala. Dia di situ Allah Subhanahu wa taala tidak dilihat oleh pandangan mata. Tidak dilihat oleh pandangan mata kasar. Nah, mata kasar. Maksudnya begitu. Melainkan itu istisna, menafikan istisna yang menafikan istisna nafi pandangan tadi, ya. Melainkan oleh kalbu, katanya. Nah, dengan mata kasar kau tidak nampak, ya, tapi kau boleh nampak dengan kalbu. Istilahnya di sini kalbu.
Nah, kalau kita pakai hati saja dulu, perkataan hati, ya kan? Pakai itu saja. Perasaan, rasa. Melainkan oleh kalbu, kalbu ai hati dan rasa, begitu. Dengan hakikat keimanan. Dengan hakikat keimanan, nah kita sebut sudah tadi dalam konteks tasawufnya. Melihat keindahannya, melihat kepada keindahannya, merasakan keindahannya, merasakan kemanisannya, merasakan kelazatannya, nah itu. Jadi maksud Muhammad ibnu Ali ibnu Husain bahawa Allah tidak dapat dilihat, jawapannya kepada si badui, Allah tidak dapat dilihat dengan mata kasar, tetapi boleh dilihat, dapat dilihat dengan kalbu, yakni hati dan rasa, ya, atau dengan hakikat keimanan, atau dengan rasa keindahan, kemanisan, kelazatan. Iman, Islam, ihsan itu. Kemudian dia terus menjawab, dia ay Allah Subhanahu wa taala, dia ay Allah Subhanahu wa taala tidak digapai oleh panca indera, tidak digapai. Apa gapai? Dilihat kan? Tidak digapai, gapai capai boleh tak? Sama ya? Okey, tidak digapai ai capai. Nah, ini kita mengkayakan istilah, nanti kita gagap-gagap saja istilah kita. Dia ai Allah tidak digapai ai dicapai oleh panca indera, oleh panca indera. Panca indera itu artinya panca indera kita kan, mata, telinga, otak kita sendiri. Dan tidak menyerupai manusia. Nah, dia, ay Allah SWT itu sama sekali tidak menyerupai manusia. Nah, ini yang berbantah Wahabi ini. Wahabi sama-sama mau menyatakan Allah SWT seperti manusia. Ya, kalau bilang Allah berwajah, ya, Walid pernah bercakap dengan Wahabi, Allah berwajah. Bagaimana wajah Allah? Dia bilang tidak tahu Allah berwajah. Kalau kau katakan wajah Allah macam kerbau, kau gila, dia bilang. Nah. Kemudian Allah bertangan. Nah, kalau Allah bertangan seperti kita, dia bilang tidak tahu. Jadi bagaimana kau punya faham Allah bertangan? Nah, dia sendiri pun terkapai-kapai, tahu kan? Ini mengarut saja Wahabi ini. Okey. Dia tidak digapai, dicapai oleh panca indera dan tidak menyerupai manusia. Itu kita belajar sudah. Bukan manusia saja, sekalian makhluk Allah tidak menyerupainya. Dia, Allah SWT dikenali. Dia, Allah SWT dikenali dengan ayat-ayat. Dengan ayat-ayat, nah, Al-Quran, Al-Quran dan Sunnah. Dia dikenali dengan ayat-ayat Al-Quran dan Sunnah, dan disifatkan dengan tanda-tanda. Disifatkan, kemudian Al-Quran, daripada Al-Quran dan Sunnah itulah, ya, kita mengeluarkannya, ulama mengeluarkannya, mentakhriskannya dan menyebut sebagai sifat, dan disatukan dengan tanda-tanda yang wajar bagi Allah Subhanahu wa taala. Melihat, mendengar, mengetahui dan sebagainya, itu semuanya sifat, ya, dan ditunjukkan melalui tanda-tanda, ya. Tanda Allah SWT Maha mengetahui, kerana kita juga mengetahui, betul kan? Nah, kalau kita pun mengetahui, Allah sudah tentu Maha mengetahui. Nah, begitu. Jadi kita menjadi tanda bagi Allah Subhanahu wa taala. Makhluk menjadi tanda bagi Allah Subhanahu wa taala. Faham kan? Nah, demikianlah yang Allah sebutkan dalam surah Al-Isra. Isra' Mi'rajnya Nabi SAW itu menjadi tanda keagungan, kehebatan, kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, itu. Itulah Allah Subhanahu wa taala, kata Muhammad ibnu Ali ibnu Husain. Katanya itulah Allah Subhanahu wa taala yang tiada Tuhan selain Dia, Tuhan bumi dan langit. Nah, dijawab kepada badui itu, ya. Orang itu pun berkata, orang itu ai badui.
Orang itu pun berkata, orang itu ai Badui itu pun berkata. Nah, ketika dia mendengar penjelasan Muhammad ibnu Ali ibnu Husain, nah, dia berkata Allah Maha Tahu ketika dia menjadikan risalah-risalahnya. Berarti Allah Maha Tahu, ya, memang dia Maha Tahu, Maha, berarti tidak ada perbandingan pada tahunya, ya. Tidak ada persamaan pada tahunya Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk. Dialah yang Maha Tahu ketika dia Allah menjadikan risalah-risalahnya. Menjadikan risalah-risalah. Nah, tafsirannya adalah menjadikan juzuk-juzuk dalam agamanya, perkara-perkara dalam agamanya. Nah, itu. Allah Subhanahu wa taala lah yang Maha Tahu ketika dia menjadikan perkara-perkara di dalam agamanya. Betul kan? Maha betul bah. Allah yang Maha Tahu. Dia jadikan perkara-perkara dalam beragama untuk haiwan lain, untuk manusia lain, untuk malaikat lain, untuk tumbuh-tumbuhan lain. Betul kan? Untuk yang binatang-binatang kecil-kecil termasuk kuman-kuman itu lain. Untuk yang besar-besar seperti planet, matahari, bulan, bintang itu lain. Untuk 7 petala langit lain. Untuk arash lain. Untuk kursi lain. Betul kan? Nah, itulah yang kita sebutkan perkara-perkara apa tadi? Perkara-perkara yang dijadikan oleh Allah SWT dalam risalah-risalahnya. Asal risalah adalah agama saja. Kan? Risalah-risalah di situ merujuk kepada makna agama. Tetapi dari segi dasar istilah, ya, risalah-risalah itu perkara yang dibawa dan diberikan atau ditetapkan kepada kelompok-kelompok tertentu. Nah, itu disebut sebagai risalah juga. Nah, jadi kalau sudah membabitkan makhluk Allah yang begitu banyak, nah itulah yang kita sebutkan perkara-perkara yang berbeza. Satu namanya agama, tapi perkara di dalam agama itu berbeza sesuai dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Malaikat tidak membawa amalan seperti kita mungkin, ya kan? Tidak membawa tanggungjawab, taklif seperti kita. Ya, haiwan tidak membawa taklif seperti kita. Berarti masing-masing ada taklifnya. Haiwan dengan taklifnya haiwan. Gitu kan? Dan begitulah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah lah yang Maha Tahu ketika dia menjadikan hal-hal yang kita sebutkan tadi. Masya Allah. Jadi si Badui ini pun menerima bagaimana menerima keberadaan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, jadi kita malam ini setakat itu, tapi kesimpulannya dari sudut ilmunya, nah kita dapat sudah kita perlu ma'rifah. Nah, ya, message yang sikit saja. Kita perlu ma'rifah kepada Allah SWT, dan tahap ma'rifah itu jika mampu biarlah sampai kepada kita hakikat iman dalam konteks ilmu tasawuf. Nah, hakikat iman dalam konteks ilmu tasawuf sama saja hakikat Islam, hakikat ihsan, yaitu merasakan kemanisan, merasakan keindahan, merasakan kelazatan, ya, ketika kita berada di dalamnya, mengamalkannya, terlibat dengannya, ya. Nah, itu. Mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmat kepada kita sedikit sebanyak. Mudah-mudahan ya, menjadi ilmu kepada kita sebetul-betulnya, ya, menjadi ilmu kepada kita walaupun sedikit yang kita bincang, tetapi manfaatnya sangat besar, ya. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bisshawabihi au kama qala. Esok hari apa? Esok lepas kenduri anak Walid ni baru kita keluar jadual, ya. Jadual pengajian sepenuh masa, sepanjang masa, sentiasa. Mana-mana kitab yang tertangguh itu kita letak dalam satu jadual, kita baca semuanya. Kita tidak perlu lambat-lambat lagi, kita baca terus saja. Ya, sebab kajian kitab sudah ada. Lalu kita menggunakan pendekatan baca terus, menterjemahkan istilah-istilah yang keliru saja. Okey. Nah, itu nanti sekejap saja itu. Sebulan 5 kitab khatam. Sebulan 10 kitab kita khatam.
Setahun nak khatam semuanya yang ada dalam itu. Nah, ada soalan kah? Siapa yang belum sembuh, belum bagus, belum baik demam, sila. Ha? Bilang dihantar hospital lah. Cakap sama dia, Walid mau hantar hospital. Kalau sampai besok pagi dia